Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day. And tana nga mga chiko, for today's mini vlog, tara panalben yu kung nanung agawa ku ngening patingapun a ini. And tana nga, bali maranun ku nga mibangun bang kanita akit ke ing aldo, malagud ku nya kasing akit e. Charis. Baling madalas ku na kasing akakit a aldo, retang kalbu. Char. Anyway, highway, pagkagising ku nga, e, minta ku nga keni king arap dalan, bang kanita makapagmuni-muni at makalanghap sariwang hangin. Alas 9 na nga anyang oras na yan, pero Diyos ko, ing tsup na ning hangin, marimla pa rin, manyaman pa rin matudtud, pero kailangan gumising for today's video. Bali, makilakad ku nga today, pero kailangan bayu ku mako is ayari ku na pangan ing anggang obra ku. Aba, syempre, kailangan bayu ta mako, ala ta na lakuan obra. Bang kanita ala lang asabi ring lakuan ta bale. Charis. Dahil balu yu naman tagalutu ku keni king bale mi, aune, kailangan maglutu tamu pang ulam bayu tamu lumayas. So, syempre, bayu tamu maglutu, pin-prepare ku na pa ing anggang gamitan ku. Mengili ku nga laya, sibuyas, ampong bawang. Tapos, gumamit ku palang aduang pirasung manggang maslam, panaslam ketang kekatamung ilutu, and syempre, ing kekatamung gule is pechay. Bali, magsinigang tamu pala sa mangga, rening butul-butul, ampong bitis-bitis, tsaka batal na ning manuk. O, di ba? Ali naman halatang favorite mi makanyang part na ning manuk. Kasi aldo-aldo yata makanyan ing ulam, e. Charis. So, syempre, bang kanita makapaglutu tamu is mangailangan tamung kawali. O, di ba? Kalagu na ning kawali mi for today's video. Thank you, thank you so much pu pala kang Mami Vanessa na migregalung kawali nyang birthday ku. Balu na yata magkulangan kung kawali. Charis. So, syempre, ing mumuna tamung ilage potang maglutu tamung sinigang na manuk is itang laya. Pakadulukan ta ya mu, bang kanita malasa yang malasa. At pag makanyan na itsura, pwede ta nang ilage itang kekatamung bawang ampong sibuyas. Ari ko mga checking, sobrang dalas kung pamaglutung makanyan. Sigurado kabisadu ne yan. Parang di kayu nag-grade 2. Charis! So, syempre, pigogogogo ta ne na ng mga lampatugo, ta na ping Mami Ven. At kapag linto ne kaluluwa itang bawang, sibuyas ampong laya, pwede ta na magdagdag paminta. Nung buri yang mamaras-maras ing kekayung sinigang, dagdagan yu ne mu, nung ali naman e ko maglage. Then after that, pwede ta nang ilage ning kekatamung bitis manuk, batal, ampo retang butul-butul. Ay, bat mu nga lage, pigogogogo mu no na ng mga lampatugot, bang kanita kumapit ing lasa keni king kekatamung manuk. At kapag nga makanyan na itsura itang kekatamung manuk, pwede ta nang ilage rening pechay. Yes, una ku la talagang lalage den, bayu itang panaslam, bang kanta ali la lutu. Pero nung buri yung una itang gule, bayu itang panaslam, bahala na kayu, matuwa na kayu. At kapag medyo half cook na itang kekatamung gule, aune, ilage ku itang ginadgad kung mangga. Pwede ya rin namang ilage itang mangga, pero dahil nga mandalas ku, makanyan namu ing gewa ku. At sigurado naman malaso ya yan, pota mika sabo ne. At kaybat tayang alage itang kekatamung panaslam, maglage tamu palang danum para king sabo. Then, paburen taya mung bukal nang bukal. Pero syempre, haluan tayang bagya, bang kanta baba la retang mangga, lege tamu. Fast forward nga, after 2 to 3 minutes na pamagpabukal, bali ayan, bubukal ne, then lage tano nga den ing siling haba, bang kanta naman manyaman la mangan den ing peglutu ku. Charis. And tana nga, finally, melutu ne rin ing sinigang sa mangga. Pero syempre, pagsanduk ku na la, bang kanta mangan na la. Ali na ku man mangan keni, aune, kaybat ku meglutu, megpainawa kung bagya, mendilu na ku din. And of course, thank you nga pala Papa Pong's Vlog, kening kayang merch, regalo ne nyang birthday ku. O, di ba? Kaya nung bisa kayung order, PM yu ne mu. And of course, thank you Kian Hesa Perfume for my perfume today. So, tana nga, fast forward, kaybat ku nga meg-prepare, agad na kami ring megbiyahe dahil apansinan ku, medyo mangulimlim. Sinalikut ya ing aldo, Ginu ku. Makibalat ya ta buldit ining Precious. Ay, rigo mga che, tutu pin yata ing balita. Makibalat ya pin yata buldit ining Precious, ot biglang minurang masikog. Pero dahil mga immortal nga tayo for today's video, walang makakapigil sa atin. Diretso ang punta natin ng Arayat, Pampanga. Bali, fiesta nga pala ketang kaluguran kung vlogger, kaya naman ay ini sinugud kami. Diyos ko, nere mga tako, babe, ali na utlo. Bali, tiksu na kami mu pin melili dahil nga ining kekaming friend, busy, ali ya makasagut keng call mi. Buti namu kayabe mi ya i Mag. O, di ba, ali naman halatang vlogger kami, makatutuk la agad ring camera, bang artista ku ne. E, sobra mi ngang takut mitauli keng fiesta, Diyos ko, pekaranon mi, disan mi, maglutu la pa. Pagkadatang mi nga, ikit ku, maglutu lang chicken fillet at saka favorite ku, Shanghai. Rugo, penabilin ku talaga yang ketang kaluguran ku nung alang makanyan nga ku na ku man munta. Charis. Dahil nga ka na for the multitasking ya ing atsi ku, ne, sasabian na na ining ginisang buru kening kayang pipiritu. Tapos iti Bets, ne, pe-prepare na no reng gule. Ay, menikwa la rin pala singer from Apalit, Pampanga. Baling kapitnan na ning bayad keng videoke kanyan, isingil da kaya uli nga mung magkanta. Charis. At syempre, ali ya mawala ing kekatamung hermano mayor na ning fiesta. Charis, mother ne pung ti Bets ya na mag-celebrate birthday today. Happy, happy birthday pu, mother. Dahil nga fiesta today, maghanda check tamu, ating milon, tapos pakwan, and of course, vegetable salad for the healthy living. Tapos atin ding gule, ing partner na, itang putung puti. Charis. Tugo ne ing kaluguran ku ngeni, sabi na ala yang handa, pero makipa-buffet ya, tapos katmung-katmu. Sabi ku kaya ita sumobra yuli mi, bang kata ali masayang. Charis. Bale inyang oras a ini daratang na la rin pala reng aliwa nang bisita. Mumuna neng dintang keni Moy. Go pelwalan de pa kasi ali de a-video. Dahil nga mari-mari ne tamu, talagang penayam ing dakal la pa reng bisita bayu kami mangan. Pero ing tutu na niyan talagang penayam ing dakal ing bisita, bang kata potang kuma kaming marakal ulam keng buffet, ali halata. Tsaka patse makipamiesta ka retang aliwang bisita, ali da na ka mang kilala, kaya okay mu namang dagdagan mu ing kuanan mu, potang mangan ka, basta gisanan mu. Bale, kasabe tala rin pala mekipamiesta di KN Vlog. Tapos si Tito Eco na ali na favorite Shanghai. Charis. Pero go mga che, lawen yu ne mang kalugud i Tibets Vlog kareng bisita na, talagang pag-serve nung dessert. O, di ba? Sabi ku, lagwa mu ikami. Inyang oras a ini, bale dintang ne rin i Boss Drew Vlog kasi abaw na kanu ating buru. Charis. Ana lang ang kayu mu detang pakwan dang handa ri Tibets, kaya naman meg-request ku pa kaya. O, di ba? Makanyan ku kanu kasikan, pengwa na ku. Shoutout natin pala kareng bisita nang Tibets na mekakilala kekami. Sabi ku naman kekayu, pakalat-kalat na kami lupa talaga. Charis. Ali ku lang apipansin-pansin dening karelang putung puti. Aba, Diyos ko, kanyaman da pala, lawen mu naman i Precious, sinamul neng buo. E na narugu i kwa mekapagsalita, mebaknal ya yan. And fast forward nga, anyang alas 4 na minuli na kami din. Dahil nga medyo malaut-laut kami at pota ma-rape ke pa keng dalan. Char! Buti namu nga, anyang pauli na kami, maslag ne ing aldo. Pero ating rainbow, Diyos ko, buti namu ali kami rasang uran.